Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλησπέρα. Ελληνίδες και Έλληνες, καλησπέρα σε όλο τον κόσμο, πανταχού όλης γης. Να είστε όλοι καλά. Σήμερα λοιπόν μια έκτακτη εκπομπή σχετικά με την γνωστή περίπτωση που έχει να κάνει με το Ισραήλ και με την Παλαιστίνη. Καλά θα είναι να κοινοποιήσουμε αυτό το βίντεο, είναι σημαντικά αυτά τα οποία θα πούμε και πιστεύω θέλουν όλοι να τα γνωρίζουν, γιατί βλέπετε πολλά πράγματα τα οποία δεν τα ξέρει ο κόσμος και κάπου καλά θα δείξουμε και ένα βίντεο βέβαια, το οποίο το Ισραήλ δεν θα θέλατε να το δείτε, δεν θα ήθελε να το δείτε. Είναι λοιπόν μια απρόκλητη επίθεση ή ένας πόλεμος του Βαθέως Κράτους σε σχέση με το Ισραήλ. Φίλες και φίλοι, το Ισραήλ και η Χαμάς σε πόλεμο μετά από αιφνιδιαστικές επιθέσεις, όπως γνωρίζετε, από τη λωρίδα της Γάζας, και μάλιστα όπως ανέφερε ο ίδιος ο Guardian, και αυτό το λέμε γιατί ταυτόχρονα λέμε και την άποψή μας εδώ στο κανάλι αυτό, πάντα, και θα το λέμε πάντα ώστε να μπορέσει να το εμπεδώσει όλος ο κόσμος, γιατί είναι πολύ σοβαρό να καταλάβετε τη σημασία αυτού που κάνουμε. Προσθέτοντας ότι μια χερσαία διείσδυση ενόπλων δυνάμων της Χαμάς σε Ισραηλινές πόλεις και χωριά στην περιφέρεια, μια άνευ προηγουμένου εξέλιξη τα 16 χρόνια από τότε που οι Ισλαμιστές κατέλαβαν τη λωρίδα, συνεχίζεται με τις Ισραηλινές αμυντικές δυνάμεις ή αλλιώς όπως λέγονται IDF,
να λένε ότι σε ένα σημείο 7 χωριά και πόλεις ήταν υπό τον έλεγχο της Χαμάς. Πολύ σημαντικό αυτό. Το Ισραήλ έχει έναν από τους πιο προηγμένους στρατούς υψηλής τεχνολογίας και νοημοσύνης, οπότε κάτι σχετικά με αυτή την αφήγηση δεν ταιριάζει. Όπως πώς το καλό θα μπορούσε κάποιος να επιτεθεί τόσο αιφνιδιαστικά στο Ισραήλ. Δυστυχώς, η απάντηση στις επιθέσεις που λέγεται ότι ευνηδίασαν τις Ισραηλινές υπηρεσίες ασφαλείας ήταν μια κήρυξη πολέμου ουσιαστικά, και ο πρωθυπουργός του Ισραήλ, ο Μπέντζαμιν Νετανιάχου, δήλωσε σε τηλεοπτική δήλωση ότι ο εχθρός μας θα πληρώσει ένα τίμημα που δεν γνώρισε ποτέ. Είμαστε σε ένα πόλεμο και θα τον κερδίσουμε. Το Ισραήλ θα έχει φυσικά την υποστήριξη όλων των ηγετών όλων των εθνών κρατών, οι οποίοι έχουν επίσης την κατοικημένη υποστήριξη του λαού, με ένα απάνθρωπο στόχο να τελειώσει την Παλαιστίνη, στην κυριολεξία. Πρέπει να αναρωτηθούμε ποιος ωφελείται από αυτές τις βάρβαρες επιθέσεις που θα σφάξουν αθώους ανθρώπους. Ποιος είναι πίσω από αυτό, ποιος το χρηματοδοτεί. Χωρίς έκπληξη λοιπόν, τίποτα δεν αποτελεί έκπληξη που δεν έχουμε χαρτογραφήσει στη ζωή μας για πάνω από ένα αιώνα. Ήταν επίσης μια προγραμματισμένη επιχείρηση, ως συνήθως το πρόβλημα αντίδραση λύση, όπως γνωρίζουμε. Οι μόνοι που ωφελούνται είναι αυτοί που ελέγχουν τους μηχανισμούς μέσω των οποίων διεξάγεται ο πόλεμος. Αυτό μπορεί κανονικά να είναι τα όπλα που κατασκευάζονται, οι κεντρικές τράπεζες και τα χρέη που προκύπτουν ως αποτέλεσμα αυτών των συγκρούσεων. Το καύσιμο που απαιτείται για να τροφοδοτήσει αυτούς τους πολέμους. Βέβαια, απογειώθηκε αυτό το καύσιμο από την ώρα που έγινε αυτή η κίνηση. Ασχέτως άμα βλέπετε ακόμα στα βενζινάδικα χαμηλά τις τιμές, περιμένετε και θα δείτε. Αυτοί οι μηχανισμοί ελέγχονται όλοι από την ίδια ομάδα ανθρώπων και συχνά αυτή η ίδια ομάδα ανθρώπων χρηματοδοτεί και τις δύο πλευρές του πολέμου. Το πλαίσιο για την καθοδήγηση των σκέψεων και των ενεργειών σε συγκρούσεις που οδηγούν σε μια προκαθορισμένη λύση είναι αυτό το οποίο συμβαίνει. Αυτό επιτυχάνεται βέβαια με το χειρισμό της συνείδησης σε ένα κυκλικό σχέδιο σκέψης και δράσης. Η συνθετική λύση σε αυτές τις συγκρούσεις δεν μπορεί να εισαχθεί εκτός αν αυτοί που χειραγωγούνται πάρουν μια πλευρά που θα προωθήσει την προκαθορισμένη ατζέντα. Αυτό το συγκεκριμένο το είπε, όπως τα ακούτε, ο George Wilhelm Friedrich Hegel στη δουλειά του και στη μελέτη που έγραψε The Hegelian Dialectic. Πιο ανατριχιαστικά λόγια από τον Νετανιάχου ήρθαν νωρίς σήμερα, ο οποίος το πρωί του Σαββάτου και σε αργία βέβαια η Χαμάς εισέβαλε στο Ισραηλινό έδαφος και δολοφόνησε αθώους πολίτες, όπως είπε. Συμπεριλαμβανομένων παιδιών και ηλικιωμένων. Η Χαμάς έχει ξεκινήσει ένα βίο και κακό πόλεμο. Θα είμαστε νικητές σε αυτό τον πόλεμο, όπως είπε, παρά το δυσβάσταχτο τίμημα. Αυτή είναι μια πολύ δύσκολη μέρα για όλους μας. Η Χαμάς θέλει να μας δολοφονήσει όλους, όπως είπε ο Νετανιάχου. Αυτός είναι ένας εχθρός που δολοφονεί παιδιά και μητέρες στα σπίτια τους, στα κρεβάτια τους, ένας εχθρός που απαγάγει ηλικιωμένους, παιδιά και νέες γυναίκες, που σφάζει και σφαγιάζει τους πολίτες μας, συμπεριλαμβανομένων των παιδιών που απλώς βγήκαν έξω για να απολαύσουν τις διακοπές. Αυτό που συνέβη σήμερα, είπε, είναι άνευ προηγουμένου στο Ισραήλ και θα φροντίσω να μην συμβεί ποτέ ξανά. Ολόκληρη η κυβέρνηση βρίσκεται πίσω από αυτή την απόφαση. Το IDF, οι Ισραηλινές δυνάμεις, φίλες και φίλοι, θα χρησιμοποιήσει αμέσως όλες τις δυνάμεις του για να καταστρέψει τις δυνατότητες της Χαμάς, όπως είπε. Θα τους καταστρέψουμε και θα εκδικηθούμε βία αυτή τη μαύρη μέρα που έχουν επιβάλει στο κράτος του Ισραήλ και στους πολίτες του. Όπως έγραψε ο Μπιάλικ, η εκδίκηση για το αίμα ενός μικρού παιδιού έχει ακόμα επινοηθεί από τον ίδιο το σατανά. Όλα τα μέρη στα οποία έχει αναπτυχθεί κρύβεται και δράει Χαμάς σε αυτή την πονηρή πόλη. Θα τη μετατρέψουμε, είπε, σε ερείπια. Και φυσικά, μετά από αυτές τις δηλώσεις, καταλαβαίνετε τι πρόκειται να συμβεί, γιατί όπως είπαμε στο χθεσινό μας βίντεο, που αν δεν το παρακολουθήσετε καλά θα είναι να το παρακολουθήσετε, αυτό το οποίο περιμένουμε να δούμε θα είναι μια κυριολεκτική έκρηξη σε όλη τη Μέση Ανατολή και όχι μόνο βέβαια, θα πάρει τρελή έκταση το θέμα. Τώρα,
απρόκλητος πόλεμος. Αυτό που είναι αξιοσημείωτο, και θα πούμε μερικά ωραία πράγματα εδώ, εκτός από τον απέσιο τόνο στη συζήτηση για μια επίθεση εκδίκησης, είναι ότι η λέξη απρόκλητη, όπως χρησιμοποιείται ευρέως σε συνεννόηση από πολιτικούς και άλλα εξέχοντα ονόματα σε σχέση με την επιχείρηση της Χαμάς. Είμαστε εξοικειωμένοι με τη χρήση του της υπνοπαιδείας από τους ηγέτες μας για να μεταφέρουμε την άποψη που πρόκειται να υιοθετήσουμε ιδιαίτερα τα τελευταία σχεδόν 4 χρόνια. Ωστόσο, η λέξη απρόκλητη χρησιμοποιήθηκε για τελευταία φορά όταν οι κυβερνήσεις που αναφέρονται στην Ουκρανία και Ρωσία, και ο Νόαμ Τσόμσκι ειδικά, εξήγησαν ότι ο λόγος για να επιμείνουμε να την αποκαλούμε απρόκλητη εισβολή είναι ότι ξέρετε πολύ καλά ότι προκλήθηκε. Θα δείτε ένα συγκεκριμένο βίντεο πάνω σε αυτό αμέσως μετά εδώ, το οποίο θα σας δείξουμε. Ο Άλαν Μακλέοντ γράφει ότι είναι απίστευτο να παρακολουθήσει όλους αυτούς τους δυτικούς πολιτικούς που χτυπούν το στήθος τους και μιλούν για χρόνια για το πώς πρέπει να υποστηρίξουμε τον ένοπλο αγώνα ενάντια στην ξένη κατοχή, παρένθεση Ουκρανία εννοεί, περιγράφοντας τους Παλαιστίνιους που ξεσηκώνονται σήμερα ως τρομοκράτες. Μια εξαιρετικά κατατοπιστική στιγμή. Αν και υπάρχουν εκείνοι που θα περιμέναμε να δούμε να δουλεύουν μαζί στο lockstep, υπάρχουν και άλλοι που μπορεί να είναι έκπληξη. Υπάρχουν πολύ περισσότεροι που φαίνεται να είναι ανάμεσά τους και όχι μόνο να χρησιμοποιούν τη λέξη απρόκλητος, αλλά επίσης υποστηρίζουν στεναρά αυτό που ισοδυναμεί με αιματηρές επιθέσεις κατά των τρομοκρατών της Χαμάς, που προφανώς θα ακροτηριάσουν και θα σκοτώσουν πολλούς αθώους Παλαιστίνιους. Αυτά είναι λόγια ενός πολεμοκάπηλου, λέει η συγγραφέας Johnstone, η Κατλίν Johnstone, πολύ καταξιωμένη συγγραφέας, αναφερόμενη στην ανάρτηση του Κέννεντι, και προσθέτει: έρχονται μέρες και μέρες που τα δυτικά μέσα ενημέρωσης αντιστρέφουν πονηρά τη σχέση επιτιθέμενου υπερασπιστή και αναφέρουν ότι η βία ξεκίνησε με την επίθεση της Χαμάς αυθόρμητα και καλά από το πουθενά. Η Νίκη Χάλεϊ, NikkiHaley.com για πολλούς από εσάς που δεν ξέρουν, αντιπρόσωπος λοιπόν της Αμερικής, είπε ότι αυτό δεν είναι απλά μία επίθεση στο Ισραήλ, είναι μία επίθεση στην Αμερική. Τελείωσέ τους, Νετανιάχου, θα έχουν να πληρώσουν το διάολο για ό,τι έκαναν μέχρι στιγμής. Και βέβαια καλή για γενοκτονία. Ο Ισραηλινός πολιτικός Άριελ Κάλνερ ζητά μια σφαγή που θα επισκιάσει τη σφαγή του 1948. Για όσους από εσάς δεν ξέρετε, το 1948 οι Ισραηλινές δυνάμεις εκαθάρισαν, ήταν εθνοκάθαρση, περίπου 800.000 Παλαιστίνιους. Δεν είναι αυτό ένα κάλεσμα για γενοκτονία που ακούσατε λίγο πριν? Πώς μπορεί ποτέ να δικαιολογηθεί η δολοφονία αθώων πολιτών στο όνομα της εκδίκησης? Ωστόσο, οι Παλαιστίνοι θεωρήθηκαν τρομοκράτες για τις πράξεις τους. Πριν στείλουν τα τάγκς, στέλνουν τους δημοσιογράφους και θα δείξουν και θα πούν μόνο αυτό που τους λένε. Δεν σας δείχνουν ποτέ αυτό τον χάρτη που θα σας δείξουμε εμείς, ο οποίος είναι πολύ βασικός χάρτης, και είναι κρίμα γιατί ήταν κάτι το οποίο το ριοθετήσαμε από χθες και είχαμε ανακοινώσει αυτό το χάρτη. Για όσους από εσάς δεν τον θυμάστε, όπου βλέπετε το πράσινο ήταν το 1946 η Παλαιστίνη, και με την απόφαση των Ηνωμένων Εθνών το 1947 έγινε αυτό που βλέπετε, και από το 1949 έως το 1967 τις μικρίνανε μέχρι να φτάσει σήμερα στο δεξί σημείο, αυτό που βλέπετε today, που βλέπετε σήμερα, το ποιο είναι. Δεν σας δείχνουν λοιπόν ποτέ αυτό το χάρτη στις ειδήσεις ή τις πληροφορίες, τις οποίες θα δείτε στο επόμενο βίντεο και σε μία μικρή αφήγηση την οποία έκανα το απόγευμα. Αυτό συμβαίνει επειδή παρέχει το κρίσιμο πλαίσιο που είναι απαραίτητο σε όποιον θέλει να κατανοήσει την κατάσταση Ισραήλ-Παλαιστίνης. Ο πόλεμος
Ο πόλεμος και κάθε πόλεμος είναι φρικτό πράγμα για όλους τους εμπλεκόμενους, όπως θα ακούσετε να λέω, εκτός από αυτούς που πλωτίζουν από αυτόν. Σωστά. Πάμε να ακούσουμε λοιπόν αυτό το μικρό κομμάτι. Είναι από τα πολύ σημαδιακά βίντεο, τα οποία όπως θα ακούσετε στο τέλος δεν θα θέλανε ποτέ να γνωρίζετε για όλα αυτά τα οποία έχουν ελεγχθεί βάσει αυτού που θα ακούσετε τώρα αμέσως. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Christos Margetis εδώ από το Social Media RM Group και το Δίκτυο Ελλήνων, σε σχέση με το χθεσινό live το οποίο κάναμε και αναφέραμε αρκετά πράγματα σχετικά με αυτό που ξεκίνησε μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστίνης. Όπως σας είχα πει, είναι κάτι το πολύ περίεργο το οποίο συμβαίνει και κατά μένα κάτι δεν πάει καλά εδώ. Αυτός ο πόλεμος και κάθε πόλεμος είναι ένα φρικτό πράγμα για όλους τους εμπλεκόμενους, εκτός από αυτούς βέβαια που πλουτίζουν από αυτόν, σωστά. Έτσι είπε και μία δημοσιογράφος, η Εφράτ Φένιγκσον, που υπηρέτησε στη δύναμη πληροφοριών των IDF πριν από 25 χρόνια, και αυτό θα την καθιστούσε αναμφισβήτητα ικανή να πει ότι δεν υπάρχει περίπτωση στο Ισραήλ να μην ήξερε τι έρχεται, και λέει ότι κάτι δεν πάει πολύ καλά εδώ. Βεβαίως μοιράστηκε την άποψη για τον πόλεμο στο Ισραήλ μετά την είδηση ότι η Χαμάς λέγεται ότι θα εισβάλλει στο Ισραηλινό έδαφος με βάση όσα έχει ακούσει από τις φωνές των πολιτών επιτόπου και τις επίσημες δηλώσεις. Σύμφωνα με την Εφράτ, μόλις πριν από ένα χρόνο έγινε η στρατιωτική επιχείρηση στη Γάζα για την προετοιμασία ενός τέτοιου γεγονότος και υπάρχει συνεχής εκπαίδευση για το σενάριο. Κάτι που, όπως λέει, γύρει σοβαρά ερωτήματα για τις Ισραηλινές μυστικές υπηρεσίες. Τι συνέβη τελικά? Η Εφράτ συνεχίζει λέγοντας ότι πριν από 2 χρόνια υπήρξε μια επιτυχημένη ανάπτυξη υπόγειων φραγμών με αισθητήρες που προειδοποιούν για τέτοιου είδους τρομοκρατικές παραβιάσεις. Θα ενεργοποιούσαν, εδώ είναι η ερώτηση, συναγερμό σε περίπτωση τρομοκρατικής παραβίασης, σύμφωνα με την Εφράτ, η οποία πρόσθεσε ότι το Ισραήλ έχει έναν από τους πιο προηγμένους στρατούς υψηλής τεχνολογίας, και πώς γίνεται να μην υπήρξε κάποια αντίδραση στις παραβιάσεις των συνόρων και του φράχτη συγκεκριμένα. Αυτό είναι κάτι που λέει ότι δεν μπορεί να καταλάβει, αφού υπηρέτησε στις IDF και στις δυνάμεις πληροφοριών. Αποκλείεται το Ισραήλ να μην γνώριζε. Δεν υπάρχει περίπτωση το Ισραήλ να μην γνώριζε για το τι ερχόταν. Δεν μπορεί, κινείται όλο κατά μήκος του φράχτη, ενεργοποιεί όλες τις δυνάμεις ανά πάσα ώρα και στιγμή. Τι απέγινε λοιπόν ο ισχυρότερος στρατός στον κόσμο? Πώς γίνεται τα συνοριακά περάσματα να ήταν ορθάνυχτα? Κάτι δεν πάει καλά εδώ και κάτι είναι πολύ παράξενο. Αυτή η αλυσίδα γεγονότων δεν είναι τυπική και είναι πολύ ασυνήθιστη για το Ισραηλινό αμυντικό σύστημα. Με τις πρόσφατες προσπάθειες εξομάλυνσης μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστίνης από την ηγεσία της Σαουδικής Αραβίας, αναρωτιέμαι αν μια συμφωνία ανταλλαγής κρατουμένων είναι κάτι που θα μπορούσε να εξεταστεί σοβαρά μόνο αν συνέβαινε ένα συγκλονιστικό γεγονός όπως αυτό που συνέβη. Είναι πιθανόν μόνο με ομήρους του Ισραήλ να μπορεί να δικαιολογηθεί η απελευθέρωση επικίνδυνων κρατουμένων από τις Ισραηλινές φυλακές? Δεν ξέρω. Μοχλός πίεσης βεβαίως είναι ότι τα κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης ανέφεραν ότι ο αναπληρωτής ηγέτης της Χαμάς, ο Σαλάχ Αλ-Αρούρι, προτείνει τη χρήση Ισραηλινών κρατουμένων ως μοχλό πίεσης διαπραγματεύσεις, οπότε ίσως και να συμβαίνει αυτό. Ένα σημείο σχετικά με το Ισραήλ τα τελευταία χρόνια που θέλω να κάνω είναι ότι υπάρχει μια γενική αίσθηση ανασφάλειας στο Ισραήλ. Υπάρχει πολιτική και κοινωνική αστάθεια και αναταραχή. Τα δημόσια κονδύλια χρησιμοποιούνται καταχρηστικά σε ατζέντες όπως ο COVID, το κλίμα, η κλιματική αλλαγή, η δικαστική μεταρρύθμιση, η κατάργηση των μετρητών και πολλά άλλα. Η σημερινή κυβέρνηση είναι άκρως διεφθαρμένη κατά την άποψή μου, ενώ η προηγούμενη δεν ήταν καλύτερη βέβαια. Δεν με νοιάζει να έχω καμία δημοφιλή άποψη απάνω στο θέμα, με νοιάζει όμως να αποκαλύπτω τις κακές δυνάμεις όπου και όποιοι και αν βρίσκονται πίσω από αυτό. Έτσι για μένα αυτή η αιφνιδιαστική επίθεση μοιάζει με μια σχεδιασμένη επιχείρηση
σε όλα τα μέτωπα. Πρόκειται ουσιαστικά για μια αποτυχία στην προστασία του λαού του Ισραήλ, σίγουρα. Ίσως η μεγαλύτερη αποτυχία από τον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ, αν θυμάστε, ακριβώς πριν από 50 χρόνια, αν όχι μεγαλύτερη από αυτή. Παρεπτόντως, είναι σύμπτωση ότι είναι ακριβώς πριν από 50 χρόνια τη μέρα αυτή. Ο πόλεμος του Γιόμ Κιπούρ, για όσους δεν ξέρουν, έγινε στις 6 Οκτωβρίου του 1973. Αν ήμουν συνωμοσιολόγος, θα έλεγα ότι αυτό μοιάζει με πόλεμο του Βαθέος Κράτους. Αισθάνεται σαν ο λαός του Ισραήλ και ο λαός της Παλαιστίνης να έχουν πουληθεί για άλλη μια φορά στις ανώτερες εξουσίες. Την ίδια στιγμή αυτό εξακολουθεί να είναι πολύ δύσκολο να το κατανοήσουμε. Η επίθεση στο Ισραήλ ήταν μέρος ενός σχεδίου εδώ και δεκαετίες και έχει γραφτεί ακόμα και από τον Άλμπερτ Πάικ, τον 33ο βαθμό μασόνο, ο οποίος λέγεται ότι οραματίστηκε ένα τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Δεν χρειαζόταν να είναι μυστικιστής ή προφήτης ή κάτι παρόμοιο. Ο Πάικ γνώριζε το σχέδιο, ένα σχέδιο που δουλεύεται από τότε για να εξασφαλίσει το επιτυχημένο φενάλε, το τελικό τους παιχνίδι, ουσιαστικά. Αυτό που ίσως είχαν λάβει υπόψη, μάλλον δεν είχαν λάβει υπόψη τους, τότε που δημιουργήθηκε το σχέδιο, είναι ότι θα είχαμε ένα δίκτυο στα χέρια μας για να μοιραστούμε τη γνώση για τα σχέδιά τους και θα πρέπει να θυμόμαστε ότι αυτό το δίκτυο είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό το 1% που προσπαθεί να μας ελέγξει. Πριν υποστηρίξετε τον Βενιαμίν Νετανιάχου στην προσπάθειά του να μετατρέψει τη Γάζα σε ερείπια, καλό θα ήταν να μάθετε περισσότερα για την ιστορία του Παλαιστινιακού και του Ισραήλ και το σημαντικότερο, το σχέδιο του Βαθέως Κράτους. Το παρακάτω βίντεο, το οποίο θα δείτε αμέσως μετά, φαίνεται να έχει μια αμερόληπτη άποψη της ιστορίας του Ισραήλ και της Παλαιστίνης. Δείτε το σας παρακαλώ και πάρτε το σοβαρά γιατί έχει πολλά να σας πει. Να έχετε ένα καλό υπόλοιπο. Καλή ακρόαση. What would you do if you were sitting at your home and a foreign military knocked down the door, broke in, threw your furniture across the length of the street, beat up your mother, imprisoned your father, and told you that your house is now theirs? What would you do if you were told that for the rest of your life you were going to have to live in a cage, be sieged? What would you do if someone shot and killed your brother for simply being who they are? Me and my brothers are scared for each other, so we always try to be together, because if we die together, that will be the best thing, because we can still see each other when we go to heaven. For decades, the Israeli regime has presented itself on the international stage as a victim. And to Palestinians, the image that was communicated to us is that of a completely different reality. The Israeli regime does not waste an opportunity to intimidate us, to instill fear within us. There is this strong man image, not only to intimidate us, but to reassure the Israeli society, who frankly needs our suffering in order to feel safe, needs images of our misery, of our bloodied and bruised young people to feel safe. Growing up Palestinian in occupied Jerusalem, it feels like you have a police officer in your bed and a police officer on your couch and a police officer in your kitchen. There is so much surveillance of every aspect of your life, be it your social life, your political thought, your activities at school, your activities on the street. They are telling us if we dare even think to resist, we are going to be clamped down on. You grow up in Palestine and you hear about the Nakba, which is the mass displacement of the Palestinian people at the hands of Zionist militias that would later form today's Israeli military. But the Nakba is not in the past tense. It's not a tragedy that once passed that we commemorate today, but it is in fact ongoing. For 75 years, the Israeli government has worked to ensure we no longer existed. The homes they demolished, the villages they depopulated, children they kill and imprison is the evidence of this. The material evidence is on our bodies. I know this firsthand because when I was 11 years old, a settler organization backed by the Israeli military broke into our house. One of a few organizations that are registered as charities, either in the UK or in the United States, that collaborate with the Israeli government to take over Palestinian houses all over occupied Palestine. In 2009, I was coming home from school to find all of our furniture scattered across the length of the street. I saw that my grandmother had been hospitalized. This is my grandmother. أنا إلي عايشة بالبيت هذا من 1956. يوم من الأيام ما شفنا إلا واحد جاي يقول إنه هذا بيتي هذا أرض. There were dozens and dozens of soldiers. And that the settlers had taken over half of our house.
10 years later, they came back to take over the rest of our house and the rest of our neighborhood. Yaqub, you know this is not your house. Yes, but if I go, you don't go back. So what's the problem? Why are you yelling at me? I didn't do this. You are stealing my house. And if I don't steal it, someone else is going to steal it. It's quite an absurd situation to find yourself in, right? American or British nationals who are often fleeing fraud charges or sexual abuse charges who come to occupy Jerusalem to squat in our houses as if they are theirs by divine decree, as if God is some kind of real estate agent. There's only one sovereign body here. There's only one people that have a connection to this land. There is no such thing as a Palestinian people, no such thing as a Palestinian state, and there's no such thing as any sovereignty by anyone except the Jewish people here. Living on the brink of displacement almost distorts your sense of time. Your entire perception of the world and your reality becomes wrapped up in these court hearings and in these settler campaigns and these harassments and these police raids. And it's not just the psychological and emotional damage, it's the financial damages, it's the loss of time. It's living your entire life without having any agency almost. My whole childhood revolved around going to the court hearings and having my father come back from the court hearings and thinking when they would finally come and take over the house and if we were able to buy ourselves some more time. You never knew if that day would be the last night you ever sleep in your bed. I remember we would go to the court hearings, and as the lawyers and judges deliberated, we would whisper in each other's ears shards of what we thought they said. It's almost like being a zebra at the mercy of a jury of hyenas. My grandmother used to say, if the judge is your enemy, to whom do you complain? The judge himself is a settler, and the court is a settler court, built on top of Palestinian land, and the laws are settler laws that were enacted to facilitate and bureaucratize and legalize the process of your own ethnic cleansing. The fact that there are Palestinians who can smell the humidity of the sea from their kitchen windows but can never go to the sea because there are dozens of checkpoints that separate them from it is violence. The fact that there are Palestinian kids in Lebanon, in refugee camps, who listen to their grandparents detail their past lives in Jaffa, in Yafa, in Haifa, in Nazareth, who look at those photographs and yearn to visit but can never visit, is within itself violence. There are 5.3 million Palestinian refugees in refugee camps today who long to return to their homeland, and their exile is within itself violence. Our ability to remain steadfast on our land is a form of resistance. The fact that we get sent dozens and dozens of settlers who get salaries to sit in our front yards, to terrorize us, to make our lives a living hell. The fact that we have to deal with police brutality at all times. The fact that we have to deal with a myriad of laws and laws that are there to displace us, to ethnically cleanse us, to erase us, to silence us, to put us in jail, and yet we are able to continue is amazing. People like the word resilience, but I think we're very stubborn. And our ability to be steadfast and to stay where we are, and our ability to cope and deal with the horrors that none of these Americans or British nationals that spend their lives defending would tolerate living under for 1 second. All of these defenders of apartheid, all of these defenders of Israeli settler colonialism, if they had to come and live in our reality for 1 split second, they would not bear it. British politicians, American politicians, German politicians, they are not mere supporters of Israeli colonialism in Palestine, they are partners. Of course, they are not going to talk about Palestinians' right to self-determination, the same way they are not going to talk about Palestinians' right to resist or Palestinians' right to defend themselves. It's the same reason why they see no issue in talking about a nuclear state's right to defend itself from an unarmed population, as though that makes any sense. It is absurd that the world today has been duped to believe that one of the most lethal armies in the world, one of the most highly funded armies in the world, a nuclear state, is somehow defending itself against a population of refugees that are kept in an open-air prison, that are kept surrounded by a 9-meter-high concrete wall that swallows their land and tears their families apart. People hear the word colonialism and they think of something that is long gone in the past, and they don't realize that it exists in the present tense, in my front yard, in my neighborhood, on my street. There are Palestinian villages that today are being uprooted to be replaced by settler towns. There are Palestinian roads and cemeteries that are being desecrated to be replaced by military outposts and police departments. Colonialism is not something that the world has rid itself of. It is alive and well and eating at the land in Palestine,
When we think of colonialism, all of us have a moral clarity. We know that it's bad, we outright reject it. And yet when we look at colonialism in Palestine today, this is a complicated issue, this is a nuanced issue, this is a touchy topic, it's a sensitive topic. We're not allowed to talk about it because it might ruin my career prospects. But need I remind you, across history, opposition to atrocities has not been met with applause. People who opposed injustices, who opposed colonialism, who opposed slavery, were not met with congratulations and red carpets and applause and awards. In fact, they were targeted and attacked and censored and smeared and persecuted. It is not easy to be on the right side of history. It takes courage. Ignorance is not the problem, it is inaction. Everything I've said here today has been said by hundreds, if not thousands, if not hundreds of thousands of Palestinians before me. And it is about time that something is done about the 75 years of Israeli settler colonialism in our lands. It is about time that we move on from trying to debate something so clearly indefensible and try to create some justice for the Palestinians that are living today. It has gone on for too long, and we deserve this justice within our lifetime. It's easy to look at people like Martin Luther King, Rosa Parks, Nelson Mandela, and think of them as courageous icons who must be respected. What is difficult is looking at an injustice as it happens in real time and deciding that you want to take a moral stance, that you want to be on the right side of history. Those of you watching this today have a chance to be on the right side of history. But the question is, are you going to take it? It's time for us to center Palestinian voices instead of completely coddling and uplifting the voices of Israeli politicians. Palestinians who live under occupation day in and day out have all of the analysis and the insight necessary. It's time for journalists to start doing their jobs by centering Palestinian voices instead of being stenographers and state secretaries for the Israeli regime. One of the biggest myths about the Israel-Palestine conflict is that it's been going on for centuries, all about ancient religious hatreds. In fact, while religion is involved, conflict's mostly about two groups of people who claim the same land, and it really only goes back about a century to the early 1900s. Around then, the region along the eastern Mediterranean we now call Israel-Palestine, been under Ottoman rule for centuries, was religiously diverse, including mostly Muslims and Christians, also a small number of Jews who lived generally in peace. It was changing in two important ways. First, more people in the region were developing a sense of being not just ethnic Arabs, but Palestinians, a distinct national identity. At the same time, not so far away in Europe, more Jews were joining a movement called Zionism, which said that Judaism was not just a religion, but a nationality, one that deserved a nation of its own. And after centuries of persecution, many believed a Jewish state was their only way of safety and saw their historic homeland in the Middle East as their best hope for establishing it. In the first decades of the 20th century, tens of thousands of European Jews moved there. After World War I, the Ottoman Empire collapsed, and British and French empires carved up the Middle East, the British taking control of a region it called the British Mandate for Palestine. At first, the British allowed Jewish immigration. But as more Jews arrived, settling into farming communities, tension between Jews and Arabs grew. Both sides committed acts of violence, and by the 1930s, the British began limiting Jewish immigration. In response, Jewish militias formed to fight both the local Arabs and to resist British rule. Then came the Holocaust, leading many more Jews to flee Europe for British Palestine and galvanizing much of the world in support of a Jewish state. In 1947, as sectarian violence between Jews and Arabs there grew, the United Nations approved a plan to divide British Palestine into two separate states. One for Jews, Israel, and one for Arabs, Palestine. The city of Jerusalem, where Jews, Muslims, and Christians all have holy sites, was to become a special international zone. The plan was meant to give Jews a state, to establish Palestinian independence, and to end the sectarian violence that the British could no longer control. The Jews accepted the plan, and they declared independence as Israel. But Arabs throughout the region saw the UN plan as just more European colonialism trying to steal their land. Many of the Arab states, who had just recently won independence themselves, declared war on Israel in an effort to establish a unified Arab Palestine where all of British Palestine had been. The new state of Israel won the war. But in the process, they pushed well past their borders under the UN plan, taking the western half of Jerusalem
and much of the land that was to have been part of Palestine. They also expelled huge numbers of Palestinians from their homes, creating a massive refugee population whose descendants today number about 7 million. At the end of the war, Israel controlled all of the territory except for Gaza, which Egypt controlled, and the West Bank, named because it's west of the Jordan River, which Jordan controlled. This was the beginning of the decades-long Arab-Israeli conflict. During this period, many Jews in Arab-majority countries fled or were expelled, arriving in Israel. Then something happened that transformed the conflict. In 1967, Israel and the neighboring Arab states fought another war. When it ended, Israel had seized the Golan Heights from Syria, the West Bank from Jordan, and both Gaza and the Sinai Peninsula from Egypt. Israel was now occupying the Palestinian territories, including all of Jerusalem and its holy sites. This left Israel responsible for governing the Palestinians, a people it had fought for decades. In 1978, Israel and Egypt signed the US-brokered Camp David Accords. Shortly after that, Israel gave Sinai back to Egypt as part of the peace treaty. At the time, this was hugely controversial in the Arab world. Egyptian President Anwar Sadat was assassinated in part because of outrage against it. But it marked the beginning of the end of the wider Arab-Israeli conflict. Over the next few decades, the other Arab states gradually made peace with Israel, even if they never signed formal peace treaties. But Israel's military was still occupying the Palestinian territories of the West Bank and Gaza, and this is when the conflict became an Israeli-Palestinian struggle. The Palestinian Liberation Organization, which had formed in the 1960s to seek a Palestinian state, fought against Israel, including through acts of terrorism. Initially, the PLO claimed all of what had been British Palestine, meaning it wanted to end the state of Israel entirely. Fighting between Israel and the PLO went on for years, even including a 1982 Israeli invasion of Lebanon to kick the group out of Beirut. The stillness of the ceasefire in southern Lebanon was shattered today by the sound of guns, bombs, and planes. The PLO later said it would accept dividing the land between Israel and Palestine, but the conflict continued. As all of this was happening, something dramatic was changing in the Israel-occupied Palestinian territories. Israelis were moving in. These people are called settlers, and they made their homes in the West Bank and Gaza, whether Palestinians wanted them or not. Some moved for religious reasons, some because they want to claim the land for Israel, some just because the housing is cheap, often subsidized by the Israeli government. Some settlements are cities with thousands of people, others are small communities deep into the West Bank. If you've always felt a deep yearning for Jerusalem, now is a once-in-a-lifetime opportunity, not only to stand within its gates, but also to build the home of your dreams there. Settlers are followed by soldiers to guard them, and the growing settlements force Palestinians off of their land and divide communities. Short-term, they make the occupation much more painful for Palestinians. Long-term, by dividing up Palestinian land, they make it much more difficult for the Palestinians to ever have an independent state. Today, there are several 100,000 settlers in occupied territory, even though the international community considers them illegal. By the late 1980s, Palestinian frustration exploded into the Intifada, which is the Arabic word for uprising. It began with mostly protests and boycotts, but soon became violent. Israel responded with heavy force. A couple hundred Israelis, over 1,000 Palestinians died in the First Intifada. Around the same time, a group of Palestinians in Gaza, who considered the PLO too secular, too compromise-minded, created Hamas, a violent extremist group dedicated to Israel's destruction. By the early 1990s, it's clear that Israelis and Palestinians have to make peace. The leaders from both sides signed the Oslo Accords. This is meant to be the big first step toward Israel maybe someday withdrawing from the Palestinian territories and allowing an independent Palestine. The Oslo Accords established the Palestinian Authority, allowing Palestinians a little bit of freedom to govern themselves in certain areas. Hardliners on both sides opposed the Oslo Accords. Members of Hamas launched suicide bombings to try to sabotage the process. The Israeli right protests peace talks with ralliers calling Prime Minister Yitzhak Rabin a traitor and a Nazi. Not long after Rabin signs the second round of Oslo Accords, a far-right Israeli shoots him to death in Tel Aviv. This violence showed how extremists on both sides can use violence to derail peace,
keep a permanent conflict going as they seek the other side's total destruction. That's a dynamic that's been around ever since. Negotiations meant to hammer out the final details on peace drag on for years, and a big Camp David summit in 2000 comes up empty. Palestinians come to believe peace isn't coming, rise up in a second intifada, this one much more violent than the first. By the time it wound down a few years later, about 1,000 Israelis and 3,200 Palestinians had died. But the second intifada really changes the conflict. Israelis become much more skeptical that Palestinians will ever accept peace or that it's even worth trying. Israeli politics shift right, the country builds walls and checkpoints to control Palestinians' movements. They're not really trying to solve the conflict anymore, just manage it. The Palestinians are left feeling like negotiating didn't work, and violence didn't work, and that they're stuck under an ever-growing occupation with no future as a people. That year, Israel withdraws from Gaza. Hamas gains power, but splits from the Palestinian Authority in a short civil war, dividing Gaza from the West Bank. Israel puts Gaza under a suffocating blockade, and unemployment rises to 40%. This is the state of the conflict as we know it today. It's relatively new, and it's unbearable for Palestinians. In the West Bank, more and more settlements are smothering Palestinians, often respond with protests and sometimes with violence, though most just want normal lives. In Gaza, Hamas and other violent groups have periodic wars with Israel. The fighting overwhelmingly kills Palestinians, including lots of civilians. In Israel itself, most people have become apathetic. For the most part, the occupation keeps the conflict relatively removed from their daily lives, with moments of brief but horrible violence. There's little political will for peace. No one really knows where the conflict goes from here. Maybe a third intifada, maybe the Palestinian Authority collapses. But everyone agrees that things as they are now can't last much longer. Israel's occupation of the Palestinians is too unstable to last, and that unless something dramatic changes, whatever comes next will be much worse. Φίλες και φίλοι, αυτή είναι η αλήθεια. Όπως βλέπετε και από εκεί και πέρα μπορείτε να κρίνετε από μόνοι σας το τι πραγματικά είναι και το τι πρόκειται να συμβεί. Στο αμέσως επόμενο live, το οποίο πρόκειται να βγάλουμε λίγο αργότερα σήμερα το βράδυ, τώρα σε λίγο, θα εξηγήσουμε μερικά πράγματα τα οποία δεν θέλω να ξέρετε και φυσικά θα πάμε λίγο πιο βαθιά στο θέμα, το οποίο θα δούμε ότι εάν δεν προσέξουμε μπορεί να αγγίξει και εμάς τους ίδιους και φυσικά έτσι όπως πάει γενικευμένα. Γράψτε μας στα σχόλιά σας αν σας άρεσε η εκπομπή αυτή σήμερα και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο που διαθέσετε. Ένα καλό βράδυ να έχετε προς το παρόν. Πληροφορία, ενημέρωση, γνώση, ίσον δύναμη. Σε μια εποχή που η λογική βρίσκεται υποδιωγμών, το διαδικτυακό κανάλι Social Media ORM Group και οι θυγατρικές διαδικτυακές του σελίδες πρωτοστατούν, παρουσιάζοντας σε καθημερινή βάση επιστήμονες αλλά και ενεργούς πολίτες της διπλανής πόρτας στον αγώνα της αμερόληπτης και με ήθος ενημέρωσης κόντρα στην κατευθυνόμενη προπαγάνδα των συστημικών μέσων μαζικής παραπληροφόρησης. Σας καλούμε να στηρίξετε την ανιδιοτελή μας προσπάθεια. Και η ελαχιστότατη συνδρομή σας είναι πολύτιμη για να μείνει αυτή η πατριωτική φωνή δυνατή. Social Media ORM Group.